bayarok, ang Priya Debbarma. Phai tongo phainai 21st December o norokni amchaio tring bisi kwtalno rwgwi chwng tring lamsongnani bagwi phai tongo. Norokni amchaio tring bisi kwtalno lamsongnani bagwi thai hwnkha khe Danimara High School playground o. Tei obono organize khainai rok wngkha Peace Loving Club. Tei khajani mari kiching song norok joto pal khe chwng bai pal baksa khe phaiwi manjak phaidi, chini tring bisi kwtalno chwng pal khe lamsok laianw. Hambai. Daimara High School Ground, Mohanpur Sub Division o bwskang 21 tarigo program khlaimani bagwi ang phaiwi tongo. Haini bagwi joto lukurokno, joto takhuk tei bukhukrok, ani ma babuni sakchalai, ani nana thaguni sakchalai, ani kusu kwpharokni sakchalairokno ang koijago, koinani muchugo. Chwngno chwng puilani simi paithak jora chwngno logi rwnani bagwi, chwngno chubaoni bagwi jotono thani ang koijago. Hambai, khulumkha. Taklai 1436 bisini tring bisi kwtalno jotono lamsogo, kha kaham yapharo, kha kwthang yapharo. Ang manager babu bini 21 tarikni hor, 21 tarikni December 2025, Dainmara o chini Chamathwi musical band ni joto singer, musician rokno twiwi, hopung hor kolok aiwi norok bai malai tongthok laina bagwi phai tongo chini taklai chini tring bisi kwtalno palaina bagwi chini Kamalghat ganani Dainmara o jotono no hambai khulumkha. Hai, ang Saradi Koloi, puilano jotono no khulumung yapharo. Chwng phai tongo tring bisi kwtalno lamsoknani bagwi chini Chamathwi musical band bai wngwi norok bai pal baksa tongthoknani bagwi. Thai wngkha Dainmara para, Dainmara High School ground o. Tai organize khainai rok wngkha Peace Loving Club bai songchajak. Tai norok bo haino o bisi kwtalno palaina bagwi jotono no phai manjak phaina bagwi koijago. Hambai. Khulumkha khajani mari kiching song, ang Akash Debbarma. Taklaini tring bisi kwtalno palaina bagwi ang phai tongo Dainmara para, Mohanpur Sub Division ni. Organize khaikha Peace Loving Club, tai omoni venue wngnai Dainmara High School. Hingkhe ang joto lukurokno koinai muchungo norbo phaidi, chwng joto pal baksa khe hohom dodom khe taklaini tring bisi kwtalno yachak laianw palai. Hai, jotono phung kaham. Ang norokni khasuksa Anil Jamatia, norok bai malainani phai tongo Dainmara High School ground no 2025 December 21 tarikh bo tring bisi kwtalno palainani bagwi phai tongo, mwsalaianw, rwchaplaianw, jotono hambai. Bisi kwtal kiphil phaikha, tinini salo, mare kiching tongthok lainai, tinini salo. Bisi kwtal kiphil phaikha.